Arekkán hotá hoiyé, e 2024 Me macór mazé Busidongor mazé zibá militeri loi Mog loi larái goijjé buli hoi uggwá bahana lagaiyé. Te bahana ma tará larái goijjé. Maijjé dóijje bekkún Ruáingga. Onorá óite sára duniyait bekkúne zane, bekkúne de asé, guru tu saiyó faijjé. Tóile mari dóri tarare de asé, doónori uttóri niye, uttóri doónori niye maincóre ki gór gundá de bekkún ki gorí felaiyé? Lutfat gorí felaiyé. Ze duggún zattú ziín accíl lutfat gorí mani de asé, farat foijjonto táizo no di, oinno zaga ma dure dure logi ógi, onorá zano de no ze. Duniyaiyo zane, añáro zani, goijjé de ítarao zane. Tóile duniyar mal, tarár mallum bekkún lutfat gorí baade logi ói héçe mazé mazé añár Ruáingattú, añárar Ruáingattú lutfat goijjé de malin ammoto túra túra gorí ere ek bossá, adá bossá soilloi zaiyóre degói Ruáingare. Héçe hodin añára de asé Mog bagiye modot gorí diya, modot jinis asé. Ótoto añára Ruáinga zarin loi taré modot gorí de. Tóile héttor mazé tará uggwá elan diyé dé. Añárar Ruáingaye honókka cis dhahañti gorí né ze? Ki añárar ín añára dhahañti gorí, naki Mogor dhahañti gorí, naki Kiristanor dhahañti, honókkar cis añárar dórmo do nái, añára nizó no gorí. Hono añárar dórmo ma arekzonor cis háibar asé né ze? Héndilla añára zate arekzonor hókottú basi táki de hoto manúic. Aziya bóle añár báiyor mal, añárar Ruáingaye dhahañti gorí lofílle hoiyóre, Mog bagiye midiyar torfóttu elan goríyore RFA re hóbor zanaiyé. RFA midiyar mazé hóbor zanaiyé. Ruáingar mal, Ruáingar iye dhahañti gorí loi felaiyé hoi tará elan diyé. Era hone loiyé de bóle hoi faro né ze? Ruáinga zodi óddo óile, Ruáingare zulum goijjé de óile, Ruáingaye ze zulum goijjé taré no maribó ze? Ze óibo ki Ruáinga to. Añár Ruáinga, añár báiye zodi, añár báiyore zodi ar zone maredde óile, ar zone zulum goredde óile, añár bái ibáre añí zeddúr fari eddúr kabo no goijjóm. Tóile yá bóle mal dhahañti goijjé de ín, RSO ye, RSA ye, ARA ye. Hattú Ruáingar mal bóle dhahañti goijjé de. Zendilla yar agottú hoil Borma sorkare, gobormente, zar gór te fura diyóre, giyói de, añára fura no di. Ene kera hoil né ze? Naki onorattú juab dile faida beci óibo. Age sorkare juab, sorkare hoil de zar gór te báñgiye, zar gór te fura di baade, tará giyói de ene ekkán hotá no hoó ze? Yá yó Mog bagiye elan diye de, zar mal, Ruáingar mal, Ruáingar RSO, RSA, ARA ye. Ar ARA ye. Dhahañti gorí loi felaiyé de, añára tarár loi bogabot gorír, en hoiyóre elan uggwá diyé. Toi hé hotár mazé tóile Ruáingaye dhahañti goijjé fán no? Ruáinga ítara ki? Ruáingar tuáñra Mog Borma, Mog ói baade, tuáñra hé decor Rakhine bene bóli tuáñra Tituang gorí feli baade, aijja tuáñra Bormar loi larái goró bóli uggwá bahana loiyóre, tuáñrattú kula hale lou boingon táki baade yó, tuáñra itarar loi ki goró, defai goró. Aijja añárare decóttu genocide gorí Mog Borma duní zone miliyóre niyara di baade yó, añára bóle ekkena gorí muúmika gile, añára bóle aiccé emba. Hé hoiyóre añára dhahañti goijjé, dhahañtir fóom ekkán lagai de. Kiyólla dhahañti goijjé de te lagai de, añáre zendilla Bormaye gór fura diye hoiyé. E mal hín bóle aziya RSA, RSO, ARA ttú mal bóle Moge ammot ítarattú bóle hári loi, Ruáingare bóle wafes der. Yián biccác lage né ze? Ar añár manúic uné dhahañti goijjé de óine? Noói baade elzam kiyá der hoilé manúic hínottú honó báiyor zodi sábut táke, bái uggwá sábut no táibo, bái ibá sábut tanottú dure goríbolla Moóic ubáre ki lagai diyé Moge? Elzam lagai diyé. Aijja hé elzam man ítara no de yián, añárar zate, añárar defai zat zibá uiththé, zibá ze Ruáingaye bogabot gorér, híte Ruáinga óile bogabot goríbo. Añár Ruáinga, tuñí Ruáinga, Ruáingaye bogabot no goijjó né? Añár hók hári loi de añí hári loito no saiyum né, añár hók lai añí foran no diyum né? Toi te Ruáingga ódde óile hámaká eçé foran dibo, zar hók te loito saibo. Aijja zar hók te loito sar buli Moge ekebe elzam der de yián. Ó Ruáingga zati, edduggún guruf asó, edduggún organization asó, honókiye yiánor thum bengá no goillá. Añár Ruáinggaye Islam dórmor mazé dhahañti no goré, añár RSO ye dhahañti no goré, ARA ye dhahañti no goré, ARSA ye dhahañti no goré. Eén honókiye thum bengá no goillá, yiánor ki no goillá. Ar ebottu ziyán goto háliya elan goijjé. Are bái, añáttu fusár goijjé né? Añáttu to fusár gorá foitto. Moge ze endilla tuilló, tui de endilla hoilí. Ó Ruáingga zati, tuáñra endilla endilla goijjó hoódde yián. Tuáñra zat folna folna eén eén goijjó hoódde hotá yián. Ói né no, añáttu to fusár gorá foitto. Fusár goittó bóli, keén no keén, hákikot añí to hoi faittam. Yá añáttu fusár no gorí, tappa asé, tui elan goródde ito Borma, ito Mog, hoódde ito Mog. Tar hotá gale tui de elan goillí. Toi añárar uore eto boro elzam lagai dila de yián, yiánor uore. Añárattú ki yiánor bogabot gorá foribó náki no foribó? Añárar zate yián goré né? Añárar zate ar zone zulum goré né? Kintu añáre zulum goitté goitté añí zodi bordac gorí no fari de óile, añí uggwá dhekka óile no maijjum né? Dhekka mari añáttu tána foribó né? Añí aijja toré uggwá dhekka maijjí buli, tui añár uore añí dhahañti goijjí, sur goijjí, hé engori tui añáre elzam lagódde yián. Añára yián bilkul no, añára ze elan goijjós, toré añí thum beng gorír, añí keéngua gorír, añára zate hín no goré. Onora keéngua goró né? Añára zate keéngua ham ín goré né? Añára zat defai goré de ítara, ar zonore zulum goré né? Pablikore zulum goré né? Ze añáre zulum goijjé, taré, tattú añí bodola loiyum de. Ze añáttu hók hári loiyé, añí tattú hók hári loiyum de. Añára zate hók olla goré de, pablikore no goré. Ze añáre maitto aiccós, taré bar, añára zate Mog pablikore zulum goré né? Oinno zat, oinno luni zure pablik Mog buli hotá no. Ze hono zatore pablikore zulum goribo né? Ki goribo? Hefazot goribo. Tuáñra Mogor dol, Bormar dol, ze defai goijjé, kalloi defai no goré. Pablik asé de, híinore zai sibe goi. Híinore zai zeddúr zulum gorá fore eddúr goré. Tuáñra goró de pablikore. Añára pablikore gorim né? Añára zate goribo né? Añárar dórmot asé né? Toi tuáñra añárar dórmor uldá hotá, añárar koumor uldá hotá hoódde yián. Aijja eçé añárar kemor bútore 22cúa organization asé. 22cúa organization tákiyóre, honó uggwá organization-e añárar koume dhahañti goijjé, sur goijjé, hé en hoiyóre ekkena duniyare eto boro ekkán dúha badi elan diyé yián. Ó er duniyar Ruáingar elómdar ókkol, ó Ruáingar siyasotdar ókkol, ó Ruáingar defayi ókkol, zeddúr Ruáingar bútore koum asó, házar házar, añárattún ar bec buzóiya beci asé, náki nái ze? Añárattú eto boro eto boro alem ulama ókkol asé de, muhaddis mufti ókkol asé de, duniyari foijjonto átot Allah loire salai faribo héndilla foijjonto elómdar asé duniyait. Ze duniyair mazé, Amerikar mazé Nobel sú faiye, híba har fua, Ruáingar fua. Hé to boro Nobel sú faiya fuain foijjonto duniyair mazé Ruáingar fuain asé. Zendilla Wai Wai Nu, Lin Sere sú faiye. E tottor manúic táikore tuáñra e hotá ganore honókiye de asé, thum beng no goillá, keéngua no goillá. Yián ki añárar ekka ekka kosúri náki bec kosúri de? Añárattú e hotá gan buzá foribó de. Ziba añárar daiya loibolla, añárar bodola loibolla, nizor janore, malore kurban goríyore, decót goliyore de asé mukabela gorer. Iyattún aró bála manúic hon loi fare? Alem ulama asé, alem ulama ókkole hoó, nizor dórmolla, nizor imanolla, nizor koumolla, nizor zobinolla, nizor maa boinor ijjotor hefazotolla ze manúiccúne híanor mukabela goré, manúic hínottún aró bála manúic ar hon loi fare ze duniyait? Ói faribo né ze? Te onora bekkúne e hotá gan hoó de ze, ziyán surasurir mabela, aijja bóle hín bóle, taráttu hári loiyóre, hári der. Ruáingare bóle wafes dedde. Diyan dinan falon niyalaiye banga. E tura mure se duije, se duije sol niyalaiye. Hóde añára hóde ARSA, ARSU-ttu, ARA-ttu. Hóde hári loiyóre hóde zar mal hóde tará wafes diddiya. Ela añárar mal hári loi, tará lut gorí gora dili. Aijja dase ek bosta sol loiyóre 50 zon maincóre borat gorí didde 1 ser 1 ser. Ín bóle añárar mal bóle, itarattu hári loi Moge bóle añárare bálai goredde. E bálai gan honodin ói fare né ze? Toi cúkuriya, onora hotá lamba ói zargói. Onora bekkún aiccó, onora bekkúnottu ekkán hotá yián yad gorí táka foribó de, añárar koumor, añárar zator, añárar meçi, añárar roton, añárare ze zulum gorí niyarai diyé, hé zulum híyanor holome fari, bole fari, rote fari, ze zeddúr fari, híyanor mukabelar mazé añárattú hámic táka foribó. Zodi no táki de óile, añárattú nizor rotonor hotá foóra zaibói goi, nizor rotonor hotá zodi foóra zagói, nobi Mokkattú Modina zaite 13 bar fissá fiijjé. Añára ekbaró ke feri no fari ze, añárar bútottu nizor rotonor hotá foóra zargói, to otór nan dase añárare ekkána gorí ki gorí do ze, giya raikkó. Háir cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.